Mioyo yenu bonsu. Tshiluba Express, Tshiluba tshia lukasa. Lelu nituikala nitubanga ne Tshiluba tuakula français, tuakula mu Tshiluba tulua kuakula mu français. Musangu wa kumpala utudi undi mushintulula nenku bua kuakula Tshiluba lukasa. Pour bien parler Tshiluba, je commence par Tshiluba et français après. Mais lelu ndi nganji kunuimbila kasambu kandi mulonga lelu bandongesha kudi mulongeshi wetu wa kala Kayemba Kayikan, mulongeshi wetu wa Tshiluba munemu mu Bruxelles mu association Kasaïenne d'entraide mutuelle. Lelu mumbikila bua kundongesha kasambu aka. Tshi mukakuata bimpa to, mais ndi ngidikija. Je vais d'abord vous chanter une petite chanson que j'ai appris avec le maître Kayemba Kayikan. C'est un professeur de Tshiluba de l'association kasaïenne d'entraide mutuelle. Donc, elle me l'a enseigné ce soir. Mulongeshi, mulongeshi, ela ngonga tuya muetu, ela ngonga tuya muetu, tuya kudia bia matamba, mulongeshi. Mulongeshi, ela ngonga tuya muetu, ela ngonga tuya muetu, tuya kudia bia matamba, mulongeshi. Mulongeshi, ela ngonga tuya muetu, tuya kudia bia matamba, tuya kudia bia matamba, biela njilu ne kadu, Biela njilu ne kadungu mulongeshi, mulongeshi ela tshiondo tuya muetu, ela tshiondo tuya muetu, tuya kudia bia matamba mulongeshi, tuya kudia bia matamba biela njilu ne kadungu, biela njilu ne kadungu mulongeshi. Bon, mpindieu tudi tubanga kulonga Tshiluba Express. Dilongesha dia makumi abidi ne tshitema, 29e leçon. Akula mu Tshiluba. Parle en Tshiluba. Mutantshi, distance. Lelu, aujourd'hui. Nzubu, la maison. Nzubu, la maison. Nzubu wa tshiondopedi, la maison de soins ou l'hopital. Nzubu wa tshiondopedi, la maison de soins ou l'hopital. Kula be, kula be. Très loin. Diku, diku. La famille. Mbishi, mbishi. Comment? Udi penyi? Udi penyi? Où es-tu? Udi penyi? Tu es où? Ndi ku nzubu. Ndi ku nzubu. Je suis à la maison. Ndi ku nzubu. Je suis à la maison. Ndi ku nzubu wa tshiondopedi. Ndi ku nzubu wa tshiondopedi. Je suis à la maison de soins. À l'hôpital. Je suis à l'hôpital. Ndi ku nzubu wa tshiondopedi. Ndi kula be. Je suis très loin. Ndi kula be. Je suis très loin. Bena diku bonso badi bishi? Bena diku bonso badi bishi? Comment va toute la famille? Diku dionso didi bimpa. Diku dionso didi bimpa. Toute la famille va bien. Ndi ngambulula. Akula mu tshiluba. Parle en tshiluba. Mutantshi, distance. Lelu, aujourd'hui. Nzubu, maison. Nzubu wa tshiondopedi, hôpital ou maison de soins. Kula be, très loin. Diku, la famille. Mbishi, comment? Udi penyi? Tu es où? Ndi ku nzubu. Je suis à la maison. Ndi ku nzubu. Je suis à la maison. Ndi ku nzubu wa tshiondopedi. Je suis à l'hôpital. Je suis à la maison de soins. Ndi kula be. Je suis très loin. Bena diku bonso badi bishi? Bena diku bonso badi bishi? Comment va toute la famille? Diku dionso didi bimpa. Toute la famille va bien. Lelu tuashikididi apa. Nous nous arrêtons ici aujourd'hui. Kanupu muoyo bua kudifundisha ku YouTube. N'oubliez pas de vous abonner sur YouTube bua kumanya mua kulonda bimpa malongesha etu. Pour savoir bien suivre nos cours. Je vais encore vous chanter cette chanson si je ne l'ai pas encore oubliée. Mulongeshi, mulongeshi, ela ngonga tuya muetu, ela ngonga tuya muetu, tuya kudia bia matamba. Mulongeshi, mulongeshi, ela tshiondo tuya kuetu, ela tshiondo tuya muetu, tuya kudia bia matamba, tuya kudia bia matamba, biela njilu ne kadungu. Mulongeshi. Nuashalayi bimpa, mema wenu Mamu Ndayi.